Yisu. Ajak dang Yisu temeim salem abener, kuinangka arogo asenok ajaki külemi longjemer, sentong metenzükdang, pa külemba nung shilem agia asenoki ano ken kar tena atatsü ta südi, ni asenok den sarasademer. Kibuba, onok ne dangi arur, nai onok agizükang, onok tashi mait aika dang lir, matoksabatem, aser mapensabatem, Kibuba onoki ne nem bendang agütsür, onoki na tushitsü, aser ne tenüngsang ken atentsü, Kibuba nai melang, aser nai moajang. Tekülemer ajak Kibuba, iba ken ajanga, onoki na sentsüwangshidaktsütsü, na külemba nung shilem agitsü. Nai yariang ta Yisu tenüng nung mepir, ne mulungdang sang. Amen. Ken züngdangba 61, 61. Tesüngmangtsü taküm oji, kü tsüngdang tenyuang. Tesüngmangtsü taküm oji, tali apa yuti. Süngmangtsü ojagi tamang sayudakjang, tanganetsü süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Tanganetsü süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Tesüngmangtsü taküm oji, Yisui agütsür. Tesüngmangtsü taküm oji, menenpuri angang. Angati agütsür, kotaki jataki, tanganetsü süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Tanganetsü süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Okay, idakji kenandi, kenji tera ola mila moteter, ken züngdangba 62 ji tendi, 62. Laishiba leni meyipa oti, ni metetba otsü tajungtiba, pelata kümbushia meyipdi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kenelai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Ni toktsüba len tajung bushidi, tenla kidangi meyipa oti, alima menen tejashi nungi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kenelai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Ni akaba tenlatsü meyipdi, timtem taküm alitsü meyipdi, alimai memetetba wabangi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kenelai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Ano sarasadem taküm leni, taküm meshitettsü meyipdi, tangar yaritsü meyipa oti, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kenelai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Tatemsa ken ka tenti, ken züngdangba 63, 63. Ne o ketettsüng mila lir, kü lenmang tesawa lir. Temenen nungi kümzüktsü, kotak lenmang sayutsü. Ne o kü mulung nung Khrista, na teti anasa lir, ne o kü mulung nung ayu, temenen memenatsüsa, ni na anema tai memenatsü, ne o kü mulung nung ayu, ne o agi shinba Khrista, kümtetdakba ajanga, tekümtet tesünep bener, samartem dangi aru, ne o kü mulung nung ayu, temenen memenatsüsa, ni na anema tai memenatsü, ne o kü mulung nung ayu. Tsüngremi ken tener ajak moajang. Ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem aser temeshi amungnü salem bena arutsür. Aser külemi longjemer külen asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba tekülem nung pela shishia kizükba mezüngbuba lemsateper. Nüngdak kar yamai lemsateper. Asenok arogo calendar nung aliba ama, asen arogo fellowship ajak nung metsüsür ti aji Friday yakong nung aonung nungi tenzüker külen, asenok tanü tashi Bible study sentong agia arudagi. Aser tanü iba tekülem sentep nung ya iba Bible study sentongji tembangtsü. Fellowship ajak nung kanga dang temoatsü ngua, takok ngua Tsüngremi anir arudagi iba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser asen arogo nung iba Bible study nung tesayur parnok nisung tuku tashi arua lir. Parnoki kanga dang sarasadema, kanga dang meranga lesson tajung bushir külen asenok den aruagi lemsatepba asoshi parnok dang kanga dang peladi. Aser parnok taküm, aser parnok ministry kibong asoshi ano maneni asenoki sarasadem nungi ta yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Asen fellowship nung, aji yakong nung nungi tenzüker yashi anaben, aji iba sentong agiogo, aika dang arogo, aser ano tanü ya tera timba arur asünungji, asen tesayur Dr. Akok Amer, Pastor, Impur Baptist Arogo nungi asenok dangi iba shilem tajung agitsü asoshi aruagi asenok nem tesayuba tajung agütsüdagi kanga dang temoatsü ngua arudagi aser tanü pa ajanga asenok temoatsü angutsü sarasadema atatsü mepishir. Tanü nikongdang 4:30 nungi asenok tenla kidang Youth Ministry Theatre Festival iba sentong lir. Idaki structure kanga dang tulu ka atua anguba ya asenok aji kar asoshibo tera inconvenience mena litsü akok. Saka tao nung senep asenok senep temer dang iba inyakti asünungbo aji matemtsü asüba agi parnoki yashi nungi tenzüka aji inyakdagi asenok tera inconvenience asüyong asenoki understand asütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aser tao nung iba theatre festival ya pezübaji ata nungi tenzüktsü. Aser ajak pela shishia parnoki jaoker. Anungji lanurtem sempet tajung aika dang lir aser iba theatre festival ya aji asenok lanur ministry asoshi tongtibang sentong rongnung ka lir. Asenoki arua kia adenba agi asenok atemoatsü angutsü, parnok asoshi encouragement tulu asütsü anungji arua kia adentsü, ibaji pela shishia parnoki jaoker. Taruba Deobar, aji August 6 asütsü, asenok teti ama combined worship lir. Aser iba tekülem nung ya, Impur nungi asen lenir, Mrs. Alemla Moser, Women Secretary, ABAM, la arua agi atentsü sarasadema arnema lir, anungji asenok ajaki sarasadema atatsü mepishir. Aser ano iba anogo nung ya asen arogo nung ministry tasen ka tenzüker aser iba ministry ji Narong Jakartem asoshi sign language ministry tenzüktsü. Idaki asenoki sign language ministry tenzükba ajanga asen arogo nung aliba nüburtem dang masü, saka sign language shinok train sa lir, aji international level la shinok asenoki parnok Narong Jakartem den külemi longjemer külen tekülem agitettsü iba ministry tenzüker. Anungji asenok ajaki sarasadema atatsü asoshi ibaji mepishir committee ka lir, parnoki kanga dang meranga inyakdagi aser ibaji asenok asoshi temoatsü asütsü. Asen arogo calendar nung aliba ama Thanksgiving sentong August 13 nung lir. Aser iba ya aki ama asenoki fellowship wise nung sentong tajung renema agitsü. Iba asoshi mapang sürtemi asenok kiyong kibong shia dangi envelope lemyonga arutsü. Ajaki sarasadema Tsüngremi moatsüba asoshi, asenok tamang tangatetba yari tenüngsang peria agütsütsü asoshi ibaji mepishir. Aser kari iba dak sendakba nung oset agütsüna lira bangla, before 10 August, before 10 August, arogotsür, kiyong nung arogotsür tenzüklatem nem nenoki osang agütsütsü, aser parnoki tapeni arutsü, mesüra bangla nenoki ano tetsür sentep aji 10 August ji tetsür sentep asütsü, kiyong fellowship nung alitsü, sasem nung alitsü, anungji iba tekülem nungji nenoki bena arura bangla ibaja tajung asütsü. Anungji kari oset agütsüna lira bangla before 10 August osang agütsütsü, aser 19 tetsür sentep jagi bena arura bangla ibaji tajung asütsü. Anungji asenok ajaki sarasadema iba nung shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Asenok August ita nung yagi, aonung sentep shia asenok fellowship kaka indang tekülem sentep telecast asütsü, YouTube nung yoktsü. Iba yabo live masü saka record sür külen senteptemer dang yoktettsü. Anungji timtemertem, shirangertem, mesüra bangla koda masü marutem, iba sentep nungji atentsü asoshi mepishia metetdaktsür. Aser iba ministry takok asoshi asenok ajaki sarasadema atatsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok taba sign language ministry asoshi committeetemi trailer ka yanglua lir, ibaji dang asenok dang sayutsü. Aser iba ya tanü YouTube nungi noka yutsütsü. Anungji nüburtem timba tongtettsü asoshi asenoki iba link ya asenok aji dang telok balala nung aser asenok metemsür aji tesem balala nung asenoki iba ya share süra bangla iba ministry nung nai shilem tajung agi asütsü. Anungji timba tongtettsü asoshi iba trailer ya nenoki aji share süra bangla kanga dang pelatsü ta asüba metetdaktsür. Aser ni iba ministry asoshi asenok ajak tenüng nung sarasademer. Kodaker Tsüngrem, alima nung nai yangluba meimchirtem ajak dang ne osang tajung sangdongtsü nai mela. Arogo nem Kibuba iba tenüngloktsüba tulu nai agütsü. Kibuba na küm Tsüngrem onoki inyaka arudang, onok tashi yari, aser onoki inyaktettsüba yari ne wadang balala nung tenzüka arutsü merangdang, nai lenani aruba asoshi ne tenüng asanger, taruba tiobar nungi, ozü tiano Narong Jakartem, onok nisung shia ya nai jenjang balala nung aser sempet balala agütsü yanglua asünungji, Kibuba Narong Jakartemi onoki meinyaktettsüba, mesütettsüba aika parnoki inyaktettsüba parnok nung tashi agüja lir. Saka parnoki mangashir asünung, Tsüngrem parnok dangi ne osang agütsütsü sangdongtsü asoshi koba ministry ka tenzüktsüba lir. Kibuba tanü iba trailer onoki yoker. Kibuba na küm Tsüngremi iba trailer ya shinoki sa ngudir, parnoka iba tekülem nung arua agi tentettsü nai maongka agüjang. Aser iba trailer ya ajanga nisungtem mulungjang shia nung nai jembiang ta Yisu ket nung benanga tokja sarasademer, Oba nai mulungsang. Amen. Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi bener arur. Dimapur Ao Baptist Arogo nung ano mapa tasen ka tenzüktsüsa Tsüngremi maongka agütsü nung, kanga dang pelasüta, aser Tsüngrem tenüngsanga iba osang tanü ni nenok den sarasadema lemsateper. Meimchir rongnung, kecha telemsa makai, Yisu Khrista osang tajung sayutsü agitsübaji Tsüngremi arogo nem nungloktsüba tongtibang shilem teinyaktsü mapa ka lir. Item rongnung, narong jakartem nem Yisu Khrista osang tajung angashidaktsütsübaji, parnok yariba mapa ka dang masü. Saka iba ya parnok timuyim, iba ya parnok rights. Anungji iba tangatetba nung, Dimapur Ao Baptist Arogo Deobar tekülem nung sign language amshia, alima ajak nung narong jakartem den külemi longjemer külen, asen Tsüngrem külemtsü asoshi, Dimapur Ao Baptist Arogoi iba sign language ministry ya tenzük. Differently Abled Person Sunday nung tangatetba ka yang nungi benra aotsü asoshi, asenok ajaki meranga mendi, sarasadema mendi, aser tangatetba angutsü asenok ajaki sarasadema atadi. Temeim model ka koba Dawidi pa dang sayu, na, differently abled ka dang temeim model, model of kindness. Ibaji sayu, iba jagi meteter, Tsüngremi ajak dang ajunger ta asübaji lir meteter. Yisu rongden dak ya arua agi anemba mapang nungbo telok jenti dang liasü, aser Yisui parnok aria bilem. Aser parnok kechi atema aru, talisa shirangertem atema, shiranger jenti dang lir, aser par kinungertem lir. Yisui parnok dang Tsüngrem o ashi, aser parnokji jenti dang anepdaktsü. Nütsüngtemi Yisu dang ashi, Tesayur, asenok samatsü naibo mapa yur no, ta asü. Iba khuret timtem arudang, Yisu iba rongnung aliba ajanga, Yisu dang ashi, Yisui seneptsüba angur. Aki alemli mapang nung, shingaia ano, raraba noko nem mangutetdang, insang agi yangluba noko nem makadang, Ninibi nungeri mezüngbuba iba yanglutet ta asür. Anungji, parnoki iba war weapon, iba noko nem bener külen, alima kin aika parnoki maktok yonga ao. Tangar artsü atsünga ngua ao. Iba ministry ya 6 August 2023, 10:30 AM Indian Standard Time nungi Dimapur Ao Baptist Arogo Deobar tekülem senep nung tenzüktsü. Anungji ajak pela agizüker aser ni amanger iba ministry ajanga Tsüngremi na moatsütsü. Akümtsüba aliba tongtio jembir aser tapa nung sanükertem, aser yangi iba temeshi amungnü külem amangba purtem, kuinaka Tsüngrem külemtsü asoshi iba tekülem kidangi yongya süta temoatsü angutsü sarasadema ita lir, nenok ajak pela agizüker. Ano talisa ain lencha kar danga iba tekülem nung aru sema tensema lira, tapa ajanga nenok pela agizükba ibaji metetdaktsür. Yaku nung aji Hokolbar aonung nungi asen tongtio jembir ajanga Bible study kanga dang temoatsü ngua agia arudagi aser tanep ya tatembangbuba sentong nung asenok ajak tanela nung temoatsü ngur aotsü sarasadema mendeni ta asüba ibaji ayongzüker. Asenok den tekülem lenitsü asoshi ni laishiba ka yamai azünger. Saka züngpong külemertemi tebu dang tanela nung aser atangji nung külemtsü mapang arudagi, aser aji tang lir, kechiaser pa külemertem asütsü tebui ibala bushir. Tsüngrembo tanela, aser shiri pa külemtir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Tsüngrem moajang asenok ajak moajangma. Asenoki iba tekülem tenzüka ken number 56, hymn number 56, ken number 56, asenok ajak külemi nokdaker iba ken tenti. Asenok ajak külemi nokdakti. Lai azüdang ajak bena waka, senti lunga malai o tendokma, mejangba tanelatem sakdakjangma, atangjiba tekümtettsüba lir. Lai azüdang, lai azüdang, ya asen milen aser leniba. Lai azüdang ya perem tajung lir, samaba tanelatem kümzüker, atangji ibai asadangtsü makok, pa dang temoatsü meshirabang. Lai azüdang, lai azüdang, ya asen milen aser leniba. Tetsüng asoshi milen ama ya lir, taisama kabatem dang lensayur, menenpur teimla makar asoshi, tambur leniba ajung ama lir. Lai azüdang, lai azüdang, ya asen milen aser leniba. Ajak menti. Tekülem nung temoatsü meshia sarasademtsü asoshi Mission Director Jungshima nendang tejaklen yara sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. O ozü Tsüngrem, ne narong tenjang aser angangma, ne tenük lapokang aser ozü azüng meyaka aliba, aser ne tenüng nung ajaba yimti dak ajangma. Kechiyong, ozü temeshiba yong ne tsüngdang mepishir masü, saka ne taochi tulu aliba yong mepishir. O Kibuba, angashiang. O Kibuba, tai tokang. O Kibuba, temulung agüjang aser inyakang. O ozü Tsüngrem, ne tenüng atema danga menua teli. Kechiaser ne yimti aser ne nübur, ne tenüng agija lir ta Kibuba Daniel-i ne tsüngdang ayimtena sarasademba ama tanü onoki ne tsüngdang ayimtener. Kechiyong, O Kibuba, lawa lir ni. Ochiba lawa lir. Temeim mokong akümogo. Katika haoda mali. O Kibuba aser moral authority of the church sama aoba tensa ka nung Tsüngrem koda asütsü. Anungji onok ajungba asoshi ne dang mepishir masü saka Kibuba ne yimli bilem asoshi. Aser ne yimli bilem temeim taochi teperi asüba agi onoki tanü ne tsüngdangi Daniel-i ayimtenba ama onoki ne tsüngdang ayimtena arurgo Kibuba nai onok dang yimli sayuang. Aser nai yimli bilema aojang. O Tsüngrem, onok tashi maitba nem tatok agüjang. Aser joko na nungi onok atsüngzüka aoba, mokong aoba, Kibuba Yisu, O nai yimli bilema. Ne taochi junga tok mapa kar inyaka, Kibuba onok ano ne tsüngdangi asen den shia arutsü meji. O Kibuba nai lenaniangma. Onoki, ano ne o nung tera yanga, ne tsüngdangi ano asen den shia arutsü merangba. O Kibuba lai tarok bushiba mapang ka. Tsüngrem, yako nung nungi tang tashi nai temeim taochi nung aniba ya asoshi pelara. Kibuba ne taküm o ya onok nisung shia ano tali jangjang atettsü, tanü tatembangbuba Bible study nung onok adendang. Nai ne tenzüker balaka amshiang onok nisung shia madang jembiang, aser ne o nung tali tera yangshitsü, Kibuba nai lenmang lapokjang. Kibuba, mokokmin tapu balala bener, Shiden shira balala bener, mesüra kidang kibong nung tebilemtsü khurettem kenu balala agi neneter. O Kibuba, koi ka yangi ne tsüngdang taochi bushia, lenmang kar danga ngutisü ta ne tsüngdang ta yangi arua lira. Kibuba, nai par nendak metet nung jembiang mano, asangsang agi jembiang mano, naji dang answer ako. You are the only answer. Jesus is the only answer ta onoki metettsü meji. O Kibuba, nai inyakang mano ta onoki ne tsüngdang ayimtener. O Kibuba Yisu, ano kar danga takok tulu ngur tepela nung arua mena lira, par nüngsang ayimtena ne tsüngdang ya aruba agizüktettsüsa Kibuba nai par mulung sentsü merüktetjang. O Tsüngrem, atentena koda südir na ta tsübu süda arua na külemer. Kibuba, shia nem nai tasütai tanela agüjang, aser ne taochi agi anangma. O Kibuba, tang nungi tenzüker ano anünga aliba sentongtem ka ken ka ken ta kiaodang, ne taochi ne teyari leniba medenra onoki kecha mesütet nung, Yisu, onoki ne tsüngdang apu daka arur. Aser onok tashi mait yari Kibuba ne taochi yokang, aser nai mapa inyakangma. Onok ajungba agi masü ako saka ne temeim taochi ajanga onoki ne dang mepir. Anungji Tsüngrem, anünga aliba sentongtem mapangtem ajak ne nem bena yuja. Nai dang semdang ang aser iba mapang ya ne jak anguba mapang ka asütsü. Nai dang bendanga agizükang ni ta Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung tebu nem bendanga yuja sarasademer Kibuba, sa item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kü kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem ajunga teri züngdak kidangi bener arung, aser iba amai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsü tisü melapoktsü lir, aser nenok asoshi temoatsü moshia mayim tashi meküpzüka yok tisü meyok lir reprangang tang ter nung ka, aser temoatsü telatem bendena pa külemba mapang alitsü, yangi Reverend Kika asen sanüker pa nem bendanga agütsür. Telaker zünga metetdaktsür. Saint Mary Jangka Morning Fitness Club nungi tela agütsüba metetdaktsür. Aser tsübur Sangyumongba Jamir, Duncan Busty, pa süba tenüng nung tepela tela yangi kinungeri Saint Mary Jang ter tela agüja lir. Ki tasen meshitepba tepela tela Doctor and Missus Aküm Jamir, Duncan Busty, Saint Mary Jang 12 telaba metetdaktsür. Tsüngremi tetelartem ajak moajangma. Teloki shilem agia, ni lemtetogo Yisu den aotsü, ken züngdangba 444, külemi adentsü. Ni lemtetogo Yisu den aotsü, ni lemtetogo Yisu den aotsü, ni lemtetogo Yisu den aotsü, lepa moli, lepa moli. Ni lemtetogo pa takamangtsü, ni lemtetogo pa takamangtsü, ni lemtetogo pa takamangtsü, lepa moli, lepa moli. Ni lemtetogo ka lepa moli, lepa moli. Ni lemtetuko sarasademtsü, ni lemtetuko sarasademtsü, ni lemtetuko sarasademtsü, lepa moli, lepa moli. Tukong asem pezü. Ni lemtetuko kangki aputsü, ni lemtetuko kangki aputsü, ni lemtetuko kangki aputsü, lepa moli, lepa moli. Ni lemtetuko sarasademtsü, ni lemtetuko sarasademtsü, ni lemtetuko sarasademtsü, lepa moli, lepa moli. Iba tela agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka teti. Ni asüngdangden tenüngsang aja sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, temoatsüba kangki, alima temenen ajak bener aruba Sanjano, ne kangki züngdang mokremdang, onok nem tatok agütsü, onok nem rongsen agütsü, na onok nem mezüngdang mapa, alima temoatsü, alima yimya balala nungi na onok nem moatsü. Tanü nüburtemi, tanü yangi ano mangyimer ya tela agüja lir. Telok balalai, takok tela, tepela tela, ter shilem, ko indang ali tepela tela tembener arogo Tsüngrem nai parnok moajangma. Arishi anoka agüjang, anema alima taküm agüjang. Ano, item telatem yagi, na maru tashi onoki, shishi ajangzüka, kotak yimli asoshi, jenti rena amshia tatsü, Kibuba nai yaruyangma. Kibuba, tashimai teben agi ketdang sür nung, mokomi lir mala ne senti azaki temajung aji merüktetjang. Aser iba tela ajanga ano, ne mapatem, ana aser talang ajak nung, nai nungloktsüba mapa atalokja inyaktsü, nai yaruyang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi temajunga nai mulungba madang sang. Amen. Asenok den tang iba mapang nung temeja ken ka tentsü Kim Lanur telok nem mapang agütsür. Ken tajung teloki pela agizüker, ken tenertem ajak Tsüngremi maneni dang moajangma. Asenok den tang asen tongtio jembir Dr. Akok Pastor tang pa nem mapang agütsür. Menden dang kanga dang pelar aser arogobur sanüker yanir külen, amangbo purtem ajak dang kanga dang pelar. Kechiyong iba maongka tulu agütsü agi ya konung nungi agütsü aliba onük ni maru tashi shishiang. Iba onükba ya Bible study onük ka ta repranga jungjunga logo, arogo logo nungji kodang reprangdendir kasa pa ya zülua lir, ni maru tashi shishiang. Anungji logo nung aliba ama asenoki ya konung nungi jembia arudaki, aser iba amaji tapa nung aliba arogobur ajaki amanga inyakdaki ta amanger. Tsüngrem tenüng asanger. Iba denji külemi jembi aruba tetenzük nungi onüktem kodang reprangdangdir pocket pocket dang aru ya nisung ya. Yako nung nungi yasüngdashi atener atemabo joko review ka ama kümdaktsüner. Kechiyong timba ka metenteti arogo. Shirnok mezüng nungi yasüngdashi tena arogo, nenok atema iba review class ka ama agidaktsüner. Shir tasen arua lir, 2023 DABA Bible Study nung matena tamashitsü atema, tenzük nungi yasüngdashi kechi jembi ibaji lepshia jembiner. Joko matenunga atena ama ajaki onük kaji angazüker, temulung nung yiro külen temoatsü ngua lidaktsüner. Anungji kasa onük bajisa ni maru tashi shishiang, iba mapang tatsüka agi jembitsü. Tenzüka maodang ni Tsüngrem nungi tashi tasen meshia, sarasadem külen tenzükdi, sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, ozü tekolak mulungjang nungbo kidang mapa, lokti mapa, bilema mena lijago. Saka mapang tatsüka, ne o dangi mepitsü atema, tejangraba tanela shisatsü, rangpen Kibuba iba mapangba ya nai agiang agüjang. Aser yamaji aruba meyong ajak temoatsü angutsüsa, na nungi taochi mishia sarasademer, sa Kibur nai koda mulungertem jidang sang. Amen. Ojang pezü dang ni maru tashi shishiang, Luk tapu 19, tekong 13. Iba nungjai pila maotsü, memorize dang sang, ni maru tashi shishiang, aser iba ya DABA omen baji lir, ajaki temulung nung meteta litsü südi. Luk 19, tekong 13. Tenzüka aotsü atema, Luk tapu 19, kasa tapu saka tekong 1 nungi kodang zünga arudir, Yisu Yerikoi aiba mapang ka nung tatalokba otsü ka shia lir. Aser iba otsü nungjagi ni maru tashi nenoki inyaka atang ta asüba otsüba ya agizükba ka lir. Yerikoi aiba mapang Yeriko nung tamangertem, meimchirtem ajaki Nazareth nunger Yisu arudagi ta angashia külen reprangteptsü sentep. Nüburtem nungteper, nungtepba amaji ajak toki tenük agi anai oa reprangner, kongshiner, jembidangner. Iba mapang ka nung, ali melen sarur takar ka Zakia, the chief of publicans. Pa jagia Yisu, Nazareth nunger Yisuji kechi koma alaka. Pa inyakba mapatembo angashir saka tenük agi mangu ta sa asünungji reprangtsü atema pa nungtepa telok dang jagi ao. Saka ashiba dagi pa asoji tatsü asü. Anungji lokti den nokdak nungbo pai mangutsü asü asünungji mongudong ya to asü, sycamore tree. Mongudongi tur oa mena Yisu süiba ata ali nung, Yisui pa toki mena alibaji angu. Aser pa dang ashi, Zakia, alung. Tanü ner kidang ni anenzüktsü. Zakia jagi kechi bilemer lija memeteta. Zakia ya tebutsüang koda oar shila. Ainer ka, Nazareth nunger ka, Yeriko nunger masü, Atia nunger masü. Aser iba mapang nungji nüburtem nemnembaji koda ser Nazareth nunger ka, David kidong nungi aluba jakzükba nisung ka, iba temenen nisung ka den anisüngzüka chi ajema alitsüba nüburtemi nemnem. Ali melen salur ta kodang südir tanü putu nung ken bilemtsü asübo tax collector. Tax sarua senzürtem. Anungji tax mishirtem jagi sorkari kechi mishiang ta aser ibaji mishir. Saka mulung sentsü majungertemi talila tua mishi sema atar. Idangji nüburtemi item ya temenen nisunga ta define sütsü liba nisung ka. Saka kodang Yisu oa ki pa kidang anenzük. Zakia ya pa temulung meyip. Temulung meyiper pa ya shi, Kibuba, ni shirnok tangsa talila agütsü lir, ni pezü sagi meyipa agütsüdi. Akia alibaji pezü sagi meyiptsütsü. Saka ano talila kaji sensaker koika lir kü rongsen ni lema agütsüdi. Ni yaridi. Sensaker yaridi ta asüba temulung tetba tulu aru. Yisui kechi dang langzü, tanü iba kidang tekümtet arua lir. Iba nungjagi ajemdaker külen, Dimapur nunga, asen ya Zakia amaji, temulung meyiper külen sensaker yarir koika li, Tsüngrem o ashir koika lir, mapa tajung inyaker koika lir, tekümtetbo angu ki shibanger melapok agütsütsü asü. Ni, maru tashi ni, ni baji shiba asenoki kener bangdangdi. Asenok ajaki meteta lir, ni baji the Son of Man, the Son of God, who has come to seek the lost and to save which was lost. Samar lirtem pushitsüba, aser tekümtet munga lirtem kümzüka tekümtet agütsütsüba atema ta asenoki tangatetba dang. Saka political tsütsü nungi, Yihuda nunger, Israel nunger iba mapangji Rome yimli kübok, Naga nunger Indian sorkar kübok aliama joko temeten ka pushiteper, neji soka pushiteper, Nagaland ba ya free independent country asüdaktsü ta küm koi asateper, iba amaji Israel nunger asataba aliba mapang ka, iba Messiah baji si. Iba mapangji parnoka underground telok ka lia sasang. Iba telokbaji Zealots, Zealots telok. Israel nunger revolutionary telok ka adoker külen, movement ka adoker külen, joko Rome sorkar anema tenzükdi, mapa tenzükdi ta asüba mapang ka nung ni ta asüba nisungba ya si. Good Friday amungba mapang ka ta südi, sorry, Palm Sunday, triumphal entry. Jerusalemi takokba nung Hosanna, Hosanna ta tena aiba anogoba nungdo Yihuda nunger misconception ka liasü. Parnoki bilem, Jerusalemi katu nung mener aitba mapangba do. Joko Rome yimli anema apusotsü tetenzüker ta parnoki bilem. Hosanna tenai. Saka tena aiba, Hosanna tena aiba sülen nung kechi atalok. Temeshi kidang tenagi sünga shishilembar timba angua sü asünungji pai züka merenshia aridok. Yihuda nunger kanga jashiago. Ozü lenir, onoki bilem, pa ya Revolutionary Front member ka ta bilem. Saka tanübo Yihuda nunger merenshir. Conspiracy ji tuluba kamadok. Anungji Messiah ta asübaji parnoki magizüktet. Saka ano külen suspicious kaji kechi. Pa ya kechiba revolutionary member ka ta bilem ta sür bangla nütsüng shimba mapang iba underground telok, Zealots telok nungi nisung ka shim. Simon the Zealots. Zealots telok nungi shimba Simon ba do tena Yisu nütsüng akama sü asünungji langka kabo lir ta ano telok kari pa suspect sa kamadok. Religious view nungi, tamangba yimsü nungi paji Yihuda tamang yimsü anema jembiba aser sayutsüngir nisung ka asü ta pei nüburtemi nemjema bilem. Mosa ozüngi sayuba pa do masü do. Pa tesayuba ya balaka ta do ta asübaji tamangba yimsü nungi temulung melemi kümadok. Social tsütsü nungi kodang reprangdandir ni ta asüba ya Yihuda nunger asoshi paji Khrista Messiah ta magizük saka tesayur tajung ka, rabbi tajung ka ta parnoki agizük. Messiah bo masü ko, saka tesayur ka ta ko. Iba nungji ya ano Yihuda nungeri magizüktetba aser temulung melemi bilembaji. Mati tapu 22, tokong 21 nung Yisui ya dang ashi, kechiji Kaisar meyong aji pa nem agüjang, kechiji Tsüngrem meyong aji Tsüngrem nem agüjang ta asüba nungdo, Nüburtemi temulung melemi bilembatsü a, ni ta asüba nisungba ya Rome sokar den tie up alliance ka lir ta bilem. Kanga dang complicated identity ka Messiah baji liasü. Mamangertem, atheist temi kechi ashi, Yisu iba lima nung liasü, pa sayutsüngir tajung ka asü, kangki nung angenlok, pa tepset, shia aru, saka pa Tsüngrembo masü. Atheist temi. Pai Tsüngrem chir ta jembi, saka aja masü. Atheist tem. Pharisitemi Tsüngrem chir ta magizüktet, saka Dawid chir ta dang agizük Pharisitemi. Sanhedrin, par court, lawyer temi kechi ashi, Yisu ya tashioktsür nisung ka, blasphemer. Pei nübur ashioktsür nisung ka ta parnoki bilem. Aikati paji bilemer healer, doctor ka ta bilem. Aikati apocalyptic sayutsüngi tarutsü aliba indang shia sayutsüngiba nisung ka ta bilem. Aikati moral teacher, good, goodness, bad, tamajung indang. Kechisa lir, right and good, itemji sayuba nisung ka ta bilem. Religious teacher, tang mama yimsü nung tesayur ka ta bilem. Tapu tapu aika bilemogo. Osang tajung kaket nung par pezü ya kechi koma bilem. Ni paji, Mark shiti nung niji timtemba kilir, suffering God, suffering servant. Kechiyong, Mark ya angatetbaji Khristaji otsü, salvation history nung Khristaji tiyongtsü nung lir. Pa asoba, pa alizüngbaji kechi ta semla timtemba, kangki nung angenlokba, tasüba, ajurutsüba indang, aser shia arutsüba indangji. Ta item ajakji kodang reprangdangdir Messiah, ni baji suffering servant, timtemba kilirbaji. Ta Mark ya angatet. Mati kechi koma angatet. Mati asoshi niji Yihuda nunger chuba ta angatettsü. Kechiyong pai Mark ya ashiba den ano talila wor pai reprangdangbaji Messiah ji royal Christology. Chuba kidong nungi jaksaka aruba Khrista baji ta Mati angatet. Kechiyong paji Messiah chuba aser Tsüngremer chir. Tanabuba Mosa ta angatet. Luk atema niji ajak asoshi tembar, the friend of all ta aja. Tembar tajung ka ama shibai angati tekümtet agütsü. Tsüra dang tzü agütsü. Tembar tajung ka ama yasüta alidang chiyongtsü agütsü. Ainlen senzü dang aniok, nungdakba mapang peridaktsü. Mokorui chichiba tembar ka ama yaritepba taküm ka ta Luki ni ta asübaji angatet. Yohani niji taküm o ta angatet, or monologist. Tetezü shibai saya tenya mapatem jenti sayu. Nokpoker ngudaktsü, tsüngtsüker jajadaktsü, narongjanger angashidaktsü, itemji. Ni paji, pa ya monologist. Taküm o jagi ajak junga inyaka, creation, yangluba nungi saya tenya mapa inyakba ajakji o jagi inyakba ni ta asübaji ni angateter ta Yohani zülur. Yisu ya pa sasa ni ta asübaji kechi, taküm chiyongtsü ni, I am the bread of life ta asübaji Yisui pa sasa ni baji. Taküm chiyongtsü ni. Ni alima tesangwa, ni kikümbangji lir, ni sanüker tajung, ni chichiba tsükmenatsü, ni chichiba tsükmenatsü züji lir, shia aruba aser taküm ni lir, lenmang atangji aser taküm ni lir ta asüba, ni ta asübaji tenetben Yisu ya shia lir, Yohan kaket nung. Serbangla ni paji temulung nung yiro külen, maru tashi shishiang, entrusting to do something. Shinok nem iba ya ashi, kechi inyaktsü atema nungloktsü. Asenoki tatsüka reprangdangdi. Yisui iba maru tashi shisang tu inyakang. Iba o entep nung Yisui sempet agütsüba ta masü saka Yisui, kiburi sen agütsüba. Iba yongji, iba agütsü aliba tapu aser tukongba dang ya kechi ashir samala, the parable of the pound, sen. Mesüra the parable of the steward and judgment upon the return. Tangatettsüji Mati kaket nunga kasaba ya shia lir. Sa Mati kaket nung shia aliba ama, kibur kodang ao kilir asem nem ka nem pungu, ka nem ana, ka nem ka ta agütsür sempet asem nem agütsür aoba asenoki angutsü. Saka Luk kaket nungbo without any partiality, kilir 10 tsürakülen ajak nem mina kaka, sen kaka agütsür ao. Mina kaka. Pa tanaben marudang nungnoktsüba mapaji shishiang. Iba mina ka jagi amshia nai double kümer adang ta ser kiburbaji aoba nung otsü, asenoki angutsü. Mina kaji koi ta asenoki kodang reprangdangdir, mina kaji 100 drachmas. 100 drachmas is equal to 1 denarius Rome nunger sen. Aser 1 denari baji koi ta kodang reprangdangdir US dollar 1.75 paise dollars nung. 1.75 rupees nung kodang reprangdangdir tanü 8,276 rupees adoktsü. Sen pai kaji agütsür külen kilir 10 nem kasa, 1 mina each, 8,656 rupees ajak nem agütsür aoba. Par mapangba nung pai kaji agütsütet no. Ken bilemdang, agütsü aliba tukong nungji ya shia lir, aser pai pei kilirtem 10 parnok nem sen kaka agütsü. Tesüiba kaket Mati 25 tukong 15 nung zülua alibaji sen muri endeba nungbo pungu, ana, ka ta asem nem agütsür ao. Sa yangibo ajak nem kaka equal share baji agütsü. Tanü tangatettsü tulukaji Kibuba Yisu Khristai jenjang tulu aseni asen tekümtet malizüktetba jenjang mina kaka agütsü, aser ibaji kechi salvation tekümtetji agütsü, kaka agütsü. Shinga nema tekümtet talila magütsü. There's only one way. Only one salvation, one God, one belief. Ka. Iba tekümtetji ajak nem kasa agütsü nung, asenoki iba tekümtet pa nungi agizüka külen, kechi inyaka atadar asenoki angatettsü merangdi. Kechi shishitsüba joko kiburi kilir 10 dang to ashi. Paul Stevens-i züluba kaket, Doing God's Business, Meaning and Motivation for the Marketplace, iba kaket nung zülubaji kechi theology azüngera mazüngera ajaki pei tulungtet nung Tsüngremer mapa inyaktsü indang shia lir Paul Stevens-i. Theology azünger indang inyaktsü ta mali, mazüngertem ya inyaktsübaji mapa aser lenmang aika dang lir. Pai shibaji, God and humankind are in business together. Tsüngrem aser nisungtemji par business, par lu nung mapa inyaktsü atemaji külemi inyaktsüba paji lir. Stephen ya shibaji na koba tesü nung südir saka office nung asütsü akok, bazar nung asütsü akok, kidang asütsü akok, kechi nung südir sang business inyaktettsüba lenmangji sadema lir. Ken mapang ka nung Mumbai nungi Kolkata train nung arudang, loktir asa asünungji, aser government tanga ama pulua, religious persecution maliba mapang ka asü. Ken dena aru. Hindu nunger Kshatriyas. Kshatriya caste nungi software engineer ka pa Mumbai nungi Kolkata aruba mapa anguba agi. Ken atenba to angashir pa onok den arua mener külen pa asüngdang ya kechi ken atener, ya Christian ken atener. Jembia aruba nung Hindu philosophy jembi tenzük, jembiabo Khrista indangji ashi. Sabla, I would like to go to the church. Ni asen tepioner ta süji. Asenokbo Nagaland nemi parutsüba. Talangzübaji, you go to any church which is around Calcutta city. Aser onok nisung dang ajurur na bilem nunga Nagaland House, Shakespeare Sarani jagi yang, Deobar Sarani senaba kitar. You can do God's business even inside the church. Tanela kidang sabang nung na jembitsü ta maliaogo. Paul Stevens ya shibaji ajak nung inyakteter ta sadama toktsü. D. L. Moody taküm otsü nung, pa kenü par yimti Chicago nung jajaya aliba mapang ka, nisung ka post nung nendaker nokdaka liasü. Anungji D. L. Moody kechi asü, pa tapubang nung, taküm mashia külen, na tamanger nisung ka asü, ta asüngdang D. L. Moody. Saka iba nisung mado kanga mapela yaküm. Aser pai langzübaji, mind your own business. Anungji D. L. Moody langzü, na jashitsüsa ni langka inyaksa mali no ta do, please forgive me. But to be frank, that is my business. Kü mapaji ibaji asüngdangtsübaji lir, ibaji kü mapa, that is my business ta langzür tena senshi. Paul-i ashibaji, kechiaser pa tiyangluba mapaji asenok, aser koba mapa tajung nung asenoki jajatsü Tsüngremi alemli nungi renemtsüaka, iba nungji tashi anga anidaktsüba atema, Ephesa 2 tapu 10, tokong 10 nung zülutsü lir. That is my business ta shitettsüsa asenoki inyakteta lir mali. Hopta ishika lir külen D. L. Moody mejanga aliba mapang, ayaterem ka nung, tashi agi kishi akoshia asü. Anungji pai bilem, kiyong nung kitsük kirong kar asar süng, lendong kar ataloker süng, aoksa sakar külen kishi lapok nung, kenü ajursang, tebursang do, kikümbang nung nokdaka liasü. D. L. Moody kechi ta masüngdangdang, iba nisungba jagi, tesayur, kenü nai ni post nung nendaka nokdaka lidang, kü tapu nung mashiba do ni ako. Nai jembir aosang do ni ako. Ni aonung ama moteter temulungti metemteter. Ni inyaktettsü atema, aser joko ne mapa nung anidaktsü atema, kechi inyaktsür imli bilema mangera sünga na timtem yua kadang rasa shangkodo ta asüngdang yaruja. Takümtet otsü asüngdang yaruja. Anungji tanü kechi shishitsü ta asüngdangtsü akok. Saka bazar nung, lenmang nung, inyaktsü ayanang lir. Koda shishitsü sübangla, kechi ama inyaktsü. Mati kaket nung shia alibaji, anungji nenoki wang aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techi aser Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Wang. Aotsüla asüngdo. Asenoki first initiative mapabaji inyaktsüla, approach baji asenoki inyaktsüla. Mener dang atali nungbo mataloktsü. Na wor külen tangar tapu nung hai, na takümtet ngua lir mali. Tsüngrem meteta lir mali, ashibaji asen mapa lir. Ken mapang ka nung ni yangi youth director inyakdang, Saint John School nung student class asem tanur ka tetsür jano ka, par master-i pa la yangko nung Laishiba onoka ali apu. Anungji master-i na kechiba Laishiba school-i benarur ta asüngdangdang, class 3 tanur tanutsüla jagi ashi, recess mapang nung metemer dang Tsüngrem o ashitsü atema Laishiba benarur ta langzü. Ya kümang kibong kümogo iba tetsürlaji. Ni youth director inyakdang, Saint John nung atalokba tanur tila kati school-i Laishiba bener otet nung asenoki bener motettsü na. Challenge tulu ka. Asen taküm jenjang ajak toktsür Tsüngrem yimli asoshi shishitsübaji wang, wang aser koi kati otettsü. Ai kati sentepia maruner nung Tsüngrem o ashitsübaji tasaka do. Asen taküm jenjang ajak toktsür Tsüngrem yimli asoshi aotsüba ya wang asüdang, tanü putu nung asen missionary tema külen Laishiba, Külen aeroplane ticket amerdang missionary mapa oner. Shamator, Kiphire, Eastern Nagaland, Myanmar aitsübo mejangra shinga. Tsüngrem tenzüka asünga Japukong leni, Tsürangkong leni oa sanraka minyakner. City nung aruagi linüba tenzüker, oa angaser saka moner. City nung alirtemi ano ne menden nung na, Tsüngremi jar watoker, na mena aliba mendenba nung shiba mendaktsütsü, nenoki aji asadanga alir sa malir. Ka sülen ka ta jar watoktsü oa asenok ya. Apu ani mena lijako tanübo, küm ishika lirbo ka mesüla kabo tazüngla kümjako. Ka sülen ka ta jar aodang ya tenlaki nung ya kui ka ananga ayutsü. Pension, retirement age malako kotak ya tutsübabo. Yisu arutsü atar pa marudang watoker. Küm pai ka ya dang alitsü ta, pa full length ka, limit ka toksa maliako. Tanur asünga, taina asünga, ka sülen ka, Tsüngrem maong tatong nung watoktsü. Ne menden nung shiba mentsü. Tanaki tazüngla aika angur, tenük agi ngua jajaogo. Tanaki yoktokba, tenük agi nguogo. Wang aser, shiang aser, kui ka taji shiteter. Mission kaket ka nung Back to Jerusalem. Author ji ni amako Back to Jerusalem kaket last chapter nung ya zulutsü lir. The churches of Nagaland has terribly failed in mission. Sendak rangloba mission mapaba aika inyaker ama naji. So we focus more on budget, not bringing the nütsüng, discipleship. Back to Jerusalem. Tangar zülutsüba kaket nung, last chapter ba nung, Google search kaketji bushidang, iba kaket nungji zülua lir. The churches of Nagaland has terribly failed in mission. Taktsü ta do. Tangar assessment agi jaja tarogo. Asenokbo entertainment sa restaurant balala nung ani senzür naji. Saka parnokbo ado study sa senzüter. Sobangla ni maru tashi ta koba mapang ka nung arutsüba. Mati 24 tokong 36 nung shia arubaji Yisui ya dang ashia. Ni arutsüba, marutsüba mapang anogo indang tebu alema kodak tenyartemi shingaia mameteta. Yangji ni yangi noktaker ni meshitetjao. Kodang arutsü mameteta anytime. Saka asenok dang ashibaji tokong lir sa na nung. Anungji sak salema dang liang. Kodang arutsü mameteta. Aonung arutsü akok, anüngdang arutsü akok, ankongpang nung arutsü akok, mejang alidang arutsü akok, koba mapang ka nung arutsü mametet. Tatemsa, tatem len arudi. Pa aru nung kechi ataloktsü. Ataloktsübaji, Tsüngremi kiburi mina kaka agütsüba. Iba to koda amshia nenok taküm lidar, ibaji asadangi meparutsü. Iba mapang nung kechi ataloktsü, judgment mapang nungji alima merüktettsü. Kodang pa tanaben arudir pa ain aser tashi nung kodak nung yalutsü. Idangji tamajungertem ajak samatsütsü. Ainkartemi ya ashi, kechiyong ajiang, mesem ama alima, anüng shirurtem, tzü shirurtem, ali nung yazüba osü tzüsü shirur ajak rongreba rongtsü ta Malakai tapu 4 tokong 1 nung zülutsü lir. Rongreba rongtsü. Samatsütsü, Noah putu mapang samatsütsüba. Corruption ji. Mali masako lirko. Theology mazüngdang. Tsüngrem tenzükba watangi maidang Home Department nung secretary nung inyaka liasü nia. I know what is corruption. Teller assistant ka ama ni graduate süli secretary nung bena aliba mapang. Kasa branch B nung, Home Department B nung amensang, ni A nung lir. Teller assistant ba jagi kechi ashi, akok. File to jaldi jaldi no pathabina. Ki hoise? Ekta drawer rakhi dibi, khulai na rakhi dibi. Aru register tu dhuri kena ene bohi thakibi, takhan bisaribole ahibo. File bisaribo ahi time te takhan envelope ekta thali dibo. Etu piche process kuri dibi. One day income is more than monthly salary. Teaching assistant bai katang ashiao. Ni inyaka alibaji, tanü koi ka aru, tanü sa ajak, merak meraka table ji, merak meraka ajak yok. Peon ba aja arur, peon, apuni kiman, tangka kiman pai ase? Moi tu work charge te ase. Tampur ka. Shitiji amer, office dangi yoksübaji. Kanga meimja bilem. Apuni ghor jai jabi. Ami hi lui jabo. Ni joko kidang ya tutok ni lema, lema aotsü. Superintendent bai kechi ashi. Bhai, ena nokori to. Office branch kanga syndicate system ji meteta lir süng. Sadukitemi ya kechi asü, Mosa ozüng pungu dak alema tanga kecha magizüktet ao Saduki. Arogo lenirtem Sadukitemi. Saka parnoki rongsen dak ajemdaker külen sorkar, Rome sorkar den taka amteper külen sorkari kechi ashi ibaji dang Mosa ozüng 10 to masü pungu nung ameter dang parnoki idakji amangdaker ali. Yisu shia aruba aser kotak tenyar aliba the existence of anchor parnoki magizüktet ao. Arogo lenirtem ado itemji. Pa arudang kecha taloktsü, anabuba nung pai kilirtem jatena o bendanga litsü. Linük madak pai o bendanga litsü, temeshipur aser memeshipur sadangtsü. Mati 25 tokong 31 nungi 46 tashi nungji aji zülua angutsü. Iba mapang nungji san aser napong na sadangtsü. Tajichilen mena aliba san telok dang ashitsü, ni ya süta tsüra, ainlen senzüdang nenoki ni aniok, chiyongdaktsü, jemdaktsü, ani süngzükdaktsü, shirangdang ano palu asü tepok dak alidang na ya, ni arua semdang, anungji nenok tepela daki yang. Tepelen mena alirtem dang ashi, ni ya süta tsüra süta, pelemer alidang tepok dak alidang nenoki kecha magütsü mesemdang. Saka ni jendok. Teti tatem makadak timtem daki yang. Ta napong telok abelen mena alirtem dak yok. O bendangji aji nanga. Koba ba nunga densa asenoka. San telok rongnunga densa, napong telok rongnunga densa. Shia aruba otsütem nung kodang reprangdangdi, tatemsa Israel nunger Rome yimli atsüngtoktsü, political lenir ka koa ta yongya süta aliba ama, lenir ka si nung, raratsü atema hati rosü kecha mebeni, Tsüngrem o dang shia senzüba agi pei nüburi pa jendok. Parnoki bilem physical rival ka. Joko mapa tenzüka shidama nung azü tokshia mapa inyaktsü atema dang jangra aliba mapang ka asü. Saka temeim sayutsü dang sayu. Anungji magizüktet. Tatemsa tanaben aruba mapang nungjibo, Rome yimli kiseng masü saka alima ajak madak chuba, the King of all kings pa iba menden nungji menarutsü. Judgment ji alitsü, o bendangji alitsü. Asenoka ka sülen ka nokdaktsüogo. Asen nem agütsüba tekümtet ka jagi koi ka kümteta tatsü. Ashia ama ne tekümtetbaji, nai ne menden toksüra aodang, koi ka melenloka toksüra aotsü. Niji shibar alima, taoba putu nungi shibar metettsü asoshi pei tia jenjang, ajang shiba nungi terasa bushia lokti balala aikati define asütsü merangogo. Nai ya ni, marudaji, ni, ner kiburbaji, shibar jungjunga temulungjang nung bilemdang. Yisu ya pa sasa paji shibar Yohani taren sena tenet zülua lirji. Zakia ama, nisung tamajung ta nüburtemi shia bilema lokti nung aliba taküm ka. Iba amala nübur ka anir arua agi takümtet lenmang sayurbaji. asenoka yangji atenungbo temoatsü alitsü masü no. Zakia amaji Yisuji metetnerko, ngunerko, angashinerko, jembidangnerko, aniyoknerko, saka tashir mali. Yisubo immediate. Sentepi maruyonga, ner kidangi aiti tesü yir külen takümtet, tanü iba kidang takümtet arua lir. Aji teperia to kotak aotsübaji, kotak aotsübaji. Process, procedure inyakyim kecha menungdaka, benaka naka jang. Pa yimli kong tesünep taochi teti tepela temeim nüksem malidak iba yimli Rom yimli ajangdanga anir aotsü ternemba lir. Iba yimli jagi asenok ajak toa ajuruteptsü atema merangdi. Tokong 19:20 ta kodang züngdangdir, Kibur Sangtemi pa aru, aser asüngdang. Koa, nenoka kechi koma inyaker liasü. Kilir ketibo ashi, nai kü nem mina ka agütsüba to 10, kümteter benarutsür hi. Ka agütsüba to 10 aka masü asünungji Kiburi kechi langzü. Yimli 10 madak nai yimsüsang ta sempet agütsü. Kati ashi, nai kü nem ka agütsü saka ni pungu yanglutsüogo. Ta süji Kiburi kechi ashi, yimli pungu madak nai yimsüsang. Katibo ya ashi, nai minyakba alu, nai matenba tsük, nai minyakba nung onok nem inyakang ta sür agütsü saka nabo tetoktok nisung. Iba tetsübu jagi ni nai agütsüba mina ka to alepanger yua lir. Ta benaru agütsüba. Iba nungji Tsüngremi pa sendok. Takümtetbo agizüka yur külen asenoki aleper dang kidang dang ayu nungbo, Tsüngremi tatem makadak takangshi lima yoktsü odi. Asen nema sempet ka ka agütsü lirko. Sempet tetezü takümtet ka ajak nem kasa agütsü lirko. Partiality shinga maliago. Gram shiba agi timba ta shinga maliago, kasa agütsü lir. Iba takümtetji amshi agi pa watang nung inyaktsü atema, shishilemba mapa nungji inyaktsü atema, mulung teter tenzüktsüla. Taba arogo nung melaba ama, ni maru tashi shishiang tanokoba angazükogo. Asenoki anir ataloka aotsü atema meranga inyaktepa lidi. Aseni Arunachal-i, Zeme area-i, China limai, bus nung dang mener dang moa kasa, Tsüngrem o ashitsü atema anepong, anüngdang kidangi arudar ya, thela wala, scrap wala, newspaper wala, angu ayoker, aonsütsü ayoker, asen kima arur ta. Bus nung dang mener dang oa mission mapa inyaker ta tebilem. Air ticket ka alir dang mission mapa inyakteter ta tebilem. Saka na half pant ka semer külen kima mapa inyakdang nisungjibo odang arudarko. Yangji mapa inyak tenzükang ni ta ayongzükera, Tsüngremi tanga shia ajak moajangma. Tsüngrem o tulu pela agizüker, ya kü nung nungi tenzüka asen leniri, Tsüngrem o tarok, omen, ni maru tashi shishiang ta asüba nung ajemdaker asenok nem tesayuba balala agüja arogo, kanga dang asenok temoatsü nguogo, temulungjang nung asenoki item ajakji rizünga yur, ka ken ka ken ta taküm nung tebenshir kaka kümtini ta asüba ayongzüker. Asenoki iba tekülem sentep tatem küma, telok ya ken ka tentsü, ken number 66, hymn number 66. Ken number 66 telok ajak külemi noktaker tendi. Ni meten laiji atangji lir, tejenba oda sena, Khrista osang tajung adangji, tasüngtet nung asoba, pa taküm tasü leper tazüng, ano arutsü indang, Aoni metet, Laishiba adangji lir, ajak Tsüngremi apoktsü, ni metet Lai adangji. Lai ajungaji atangji lir, kü nem sentep agütsür, ano koshi ani senteptsür, menen madak kokdaktsür. Aoni metet, Laishiba adangji lir, ajak Tsüngremi apoktsü, ni metet Lai adangji. Telok ajak bendi. Tatem nung asenoki külemi dang tenüngsang agüja sarasademer iba tekülem tembangtsü, mezüngbuba nung Bible study akiyonga arudang Tsüngremer taochi temoatsü asenok mataka temba asoshi tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung asen tongtio jembir, Dr. Akok, Pastor, Tsüngremi ano tenzükba wadang nung pa sempet talidang amshiang manu anema tokjari shimoajang ta kibong asoshi asenoki sarasademtsüdi, aser ano pa arogo aser kibong bushia meyipa aodang Tsüngremer tekümzük pa madak lidakjangma ta asenoki külemi dang sarasademtsü aser tatem nung aminashitsü asoshi tongtio jembir dang asüngdanga atar külemi dang sarasademdi. Hallelujah. Ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem, maneni dang onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Sarasadema onoki iba sentong tenzüka aruba takok temoatsü nung dang Kibuba nai len aniogo ya asoshi ne tenüngsanger. O Kibuba Yisu, ozü sa nükra ajanga ne o tulu onok nem moatsüogo, pa onoki ne tenüngsang item otem onok taküm nung benshitsü pa nai moajang, pa taküm aser kibong pa sempet talidang nai moajang. Kibuba tanaben ano yamai arua agi onok külemi longjemtettsü mapang maliba arishi temaneni ang nai moajang, ne taochi nung pa taküm maneni dang kümzüka moajang ni ta Yisu. Kibur taküm Tsüngrem, sarasadema tenzükba ama, onoki na akineba ama, aser Kibuba ne mulung nung na külemtsü atema, onoki Kibuba mokremer ajemulua amenba ama, nai semdang nung kanga dang pelar di. Ne oi melaba ama, Nagaland nung yimtiba taba Kibuba taküm Tsüngrem, Dimapur Ao arogo kübok, nütsüng nüburtem ajaki ani külen alima melenshitsü atema Khrista tesangwaji yalokdakjang. Na maru tashi nai nungloktsüba mapa inyaktettsü atema tejangraba tanela nai agüjang. Temulung uludakjang. Na meimdakjang. Tsüngrem o ashitsü atema temulung tetba nai agüjang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, iba arogo nungi tenzüka aotsü atema, Kibuba, nai yarang manu ta temoatsü mishia sarasademtsür. Temoatsü nguogo. Iba amaji Kibuba iba temoatsü ngur külen pei talidaki senshia litsü. Saka ne oji maneni mangli sangwali ajak nung na onok den tenang ni ta ne dang mepi asüngdanga sarasademer. Sa Kibur nai kodang mulung aremji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, Agi.